Doga golang. Ham jong le. Ham jong le. Chung Pathen in lui nang bang hin tham mo. Chung Pathen in lui nang bang hin tham. Lui nang bang hin lui. Lui nang bang hin tham e. Kuki chate, Rangvalian lung kasut tauve. Lui nang bangin hin lhem in. Kuki chate, Rangvalian lung kasut tauve. Kuki chate. Kuki chaten, ipin tin ba. Rangvalian lung kasut tauve. Rangvalian lung kasut tauve. Kasut. Aten kabol, kapuna be cha, kalung be cha. Doga golang ham jong le. Hun sata, hun sata. Chung Pathen in lui nang bang hin tham. Lui nang hin lui. Chung Pathen in lui nang hin lui. Doga golang ham jong le. Doga golang. Chung Pathen in lui nang bang hin tham mo. Lui nang bangin hin tham mo. Chate, Rangvalian lung kasut tauve. Chate, Rangvalian lung kasut tauve. Dogal golang ham jong le, Chung Pathen in lui nang, Chung Pathen in lui nang hin lui. Hun sata, hun sata. Ta. Hun sata, ken anung kan jui di cha. Dogal golang. Dogal golang ham jong le. Chung Pathen in lui nang bang hin tham mo. O lui nang bangin hin tham mo. Kuki chate, Rangvalian lung kasut tauve. Hiche hi ipi ngaito a hiche la hi nan sem ham? Na lungleng mong mong hita. Ka lung, Mulam a hung kihal le na boi. Tangkhul Meitei a kithu le, eiho, a Kuki te a tam se ta. A Meitei te Tangkhul te, a hao chi, a tam chi hi va tu amaho. Hiche, hiche. A Kuki te hi maya, i vei ta nu to, i lhom u to. Pathen a lhasam, i lhasam to. Kona um be cha, Pathen pa koma na. Panpina ka nge tabang a. Dogal golang ham jong le, Chung Pathen, lui nang bang hin lham. Lui nang bang hin lham in, Kuki chate, Rangvalian lung kasut tauve. Dogal golang ham jong le. I melmate ho hi, i golang khat u chu ahin. Amaho hi, hun nei hen hun ham jong le na. Chung Pathen nangin, lui nang hin lui jo. Nang kilham. Nang kilham bang hin. Kilham. Hiche ka masang uva lengvai tah a ka um nau hi hun lhem in. Lui nang bangin hun lhem in, nang bangin hun lhem in. Kuki chaten, Jangva lendung ka sun tauve. Vacha len bang hin keiho jong ka leng lele gam tauve, ti hin. Hiche hi ka u nu ahin, ama hi keiho Pu Telngoh sunga, Pu Chongdou te, Pu Chongdou sunga jong keiho, Adeh deh in hung kisei kit tahen lang hile, mi pu li aum in, hiche pu li lhah chu chea dinga atahpen nu ahitan ahi. Keiho pu li ho lhah dinga chu atahpen chu Pu Haokhuopao ahin, ama inneipi chu ahi. Pu Haokhuopao hi Mulam kholui langa ahinkho abeijin akivui tan, kum sot tahpi ahin peh uvin tun. A inneipi hi Mulam 92, 93 vel in jong khatvei ana kihal lhan, ana thah chen kit u ahi. Athah chen kit jouva tuchung kum 2023 a kipanna kona gal chu ache jing jing in, chule kum 2026 May lha bul lang chun akho jong ahung kihal kit in, hiche masang jep a chu ama hi Mulam khothah Gangpijang toh kinai a hi achaten ahung thah lhah u ahitan tehse hijeh in. Hijeh chun aumna mun a jong alungmong thei pon, hia chu thuning thukah ho he hijongle, vannoi hui nundan, Manipur boina chu ahet jeh in ama jong alunghem behseh jeh a chu hiche la hi kei koma kineppi tah a ahung pehlut ahin, hiche la mangcha hi ken jong la kahin hat be ding, hiche la hi ama geldoh jingna la hi hung kisa jing ding ahitai. Khatvei hun sa kit hong in kati, he o hun pan o. Gal bonang ham jong le, lungpa tini lui nang bang hin thang lui nang bang hin thang Kuki chate Jangva lendung kasun tauve. Na o hat nalai bou chu me, na oi thei nalai jin. Kipa umin, jole, song lai guitar jong hin la o. Chi lengtan, dogal golang, dogal golang. Dogal golang, am jang le. Lungpa tini lui nang bang. Chi ken hi chi talou ti ho.